aham muktada me amataram noksari loina channel asina ngasi thaga chagador be video se masi palmistry gi manung challe adu ngasi in lokhasari ba video se akhoi khubak ta samru thungbi gi matang dani masi subscriber singna aduga viewer singna comment haibira pagi matung ina ngasi video se lokhachabani haidana me am haijeri loina ngasi ina thamjari ba khubak ta samru thungbi gi matang je masi ham ba yeng thaka haijani ba khara haiba taragade akhoi gi khubak mai je akhoi gi miyobi gi life ta mahana tawrakadaba mahaki oirakadaba sing adu pibani adubu sambruna karigumba hariba mai singa sida laisala agade fattaba habadu oi habadi lambi thingba ba ma oi eba aduna masi fattabaramdu pinai haba tare maroina khobakta sambru thungbuje fattabaramdu oina pinai adubu khobake mafam jaga amadadi yamna phawoina adumaina pirami madu ai ngasi gi video sida lo yaugani aduga khusai gi oina de ngasi gi oina de yaugde khobake oina yaugani khobake je maroina fattaba ke amoi maduga ngakfong nabusi ga main tawgade habigi matang begi wakholon di khara thoksabadu myana thamjabani ado video se mieng tamina se aduga ai gi channel subscribe tawdiba yawi bole ragadi habidi ngasi gi video se biriba chilnaw singna subscribe tawdriba yawi bole ragadi subscribe tawbiru maidana haijari matung tarapa video ke amasu mayamna nuaigdaba mayamna kanagdaba dum ai khala khala dum thaga sarapani adon matung tarapa video su yengmu phangna bita subscribe tawbi haidana haijari ngasi gi video se mieng tamina se haidana mayamda haijari मियोइबा इखोइगी पुंसी असे तुंगदा थोलकदबा थौदो वाथोक अमदि तुंगे पुंसीदा करी ओइरकनी करी तौरकनी हाइबासी खंगबु ngamdi अदुबु मियोइ खुदिमकना तुंगदा लाकदबा थोलकदबा थौदोकसिंग अदु खंगनिंगी खंगबा पामी अइखोइ मियोइबा अमदि लेंगनि पालेबा खुदिमक असि ngasi ngarang ta oirakpa natti taibung panasida charol churol masing khangdana अइखोइ असि लेरकनबनी मरम असिना अखोइदा थोकलगदबा ओइरकदबा खरा मखैदि मियोइ अदुगी पोकपगी नुमित पोकपगी तारिख पोकपगी पुंगचिंग मदुता नतना मियोइ अमगी हक्चांगी सवोंग सदा मदुता नतना हक्चांग थुंगबा संब्रुना फावबा खरा मखैदि मियोइ अमगी तुंगदा थोलकपा याबा ओइरकपा याबसिंग अखंग हिसिंगना हाइबिरमी थंबिरमी मसी अखोइना चारोल चुरोल कयादगी थेंगरपसिंग अदुबु इसिन हौबा अमदि हाइबिरमसिंग अदुना ओइरमबा याय ngasi channel asina lokhachariba asi miyoi amagi khupakta sambru kari fall laibage haibadu miyamda thamjage tawjabani sambru asi mawong matau masak khenabagi matungina mahaki fall result su tongali maruaina sambru da mami sengdaba apikpa sambru singasi masumuba mayek sengba sambru adugi fall gadi manai haibabu kaya kanna magul laitaba sakti chendaba mayak ka hena yaudaba amagum pi haina thambirami tasingnamakidi khubakta leiba sambru singasi afaba khudam oina launade khubak asidi miyoi amagi mahaki punsigi khongchat ke matungina mayi sing aduna lambi amagum chatpani aduna adugum lambi aduda sambru amana thachillabadi punsida lambi thingba natragana afabadigi phattabromda olai मरमसिना खुबाकता सबु थुंगबा असि अयामना फत्तब ओइना लौनै अदबु खुबाकी मफमदा अफब फोल पीबा मफमसु याउदबसु नत्ति अहमद लखचरिबसि करिगुंबा मियोय अमगी खुबाकी खोदोंबिदा असुमना संब्रु अमा लैरगदि मसि करि हाइरोंगि हाबदु म्यानु थमजके कनागुंबा मियोय अमगी खोदोंबि मखादा संब्रु थुंगनबदि मियोय अदु अचौबा फम पाइरमबदगी फम ताब ओइगली लोइनना महाकी युम्बान पुंसीदा अयेतपा अपनबो ओइदुना मयुम थेंगना पानबा नत्रगना लुहोंगलबसु वाखलो मानदबना तोइना साउनगनबा ओइगली मरमसना हारिबा समुरोसी कनागुमगी खुबाकता लबिबा यावरगदी अखोइगी पुंसी खोंलोइदा अदुगुम्बा अयेत अपनबा लेरकदबा लैबा मरमना वाखलोन माननबा अमगा अमगा वाताना मिनाबा अमना हाइबा अमना थाजबा अमना हाइबा अमना इन्नबा अमा मथौ ताई हाइदना मियामदा थमजरी लोइनना मथंगी सब्रु सिना अखोइगी खुजाइगे मखादा असुमना सब्रु असि लैबिरगदी करी हाइबगे हाइबदु मियामदा मुं थमजगे कनागुम्बा मियोइ अमगी खुजाइ मखा असिदा सब्रु लैरबदी मसिसु अफबो ओइदि मियोइ असि डिसिजन अमा लौबदा खन्थदबा ओइगली मियोइ असि फत्तबदा थौना फबा मरमना सोकपा पनबो ओइगली लोइनना तौरुबा थबकता अपनबो ओइगली मसी अमरमदा हारगना थबा अमा तौबदा महान खन्थदबा अदुना ओइगनी हाइदना असुमना थम्बिरमी मरमसिना हारिबा करिगुम्बा सब्रु असि लैबिबा यावरगदी इसाना थबा अमा तौरमदाइदा मुन्ना खन्थबा
ahal lamangi pautak tabiba adugumba ma mathau tai haidana masimusi miyamda thamjage loinana mathangi sambru asina akhoi gi khoning thaugi makhada karigumba sambru asi sumaina lebiramagadi sigi matangda mo miyamda thamjage madudi kanagumba miyoi amagi khoning thau makhada sambru leirabadi miyoi adu honabadi yam kanjaba adubu mina thanabidaba oigali loinana sangga phattaba mina yengshinbibadagi dasa taba mingchat thiba loinana sel mangba phawba piri loinana ijat chokpa punsida panthung ama tanabada yamna wana phangba natraga yamna waba so oigali haidana asumna su pirami maram sina kanagumba hariba mpham asida sambru leibiba yawragadi aihangna loinariba aihaki imanaba oibiya aihaki marup sing adu yamna haina singna loinaba ama mathau tai loinana thaba ama tawbada haina singna chatpa ama mathau tai haidana simusum yamna thamjage loinana mathangi sambru asina akhoi khunawbagi hek makha thangbada sambru asi sumaina leibiba yawragadi masigi matangda amu thamjage kanagumba miyoi amagi khunawbi makhada sambru thunglabadi miyoi adu mina chalak tawbiba habidi nam thak tawbiba oigali maram asina mi loinabada haina singna loinaba mathau tai hariba miyoi asi masagi oinasu wakal sonba wa kya ngangandaba miyoi su oigali haidana thambirami mathangge asina akhoi khobaki nakcheki mathak thang basai wai sida karigumba sambru asi leibiragadi madugi matangda thamjage kanagumba miyoi amagi khobaki nakchekta sambru thunglabadi miyoi asi yamna sauganba khana chainaba toibana asok apal leiba mache manau nusinadaba phawba oigali haidana asomna pirami maram asina karigumba thogdo ama thokpa matamda karigumba ama tawba matamda wakal fathaba ama yamna tangai fadana ama changi haidana asomna miyam thamjari loinana mathangge sina khobaki nakcheki makha thangba swaisida karigumba sambru leiramagadi maduna kari hairamge habis miyam thamjage khobaki nakchek makhada kanagumna sambru leirabadi hairiba miyoi asi isai nongai kalada mahi phangdabo oigali masana ningjaba mahi phangdabana nisha chasinba thakchinba oigali loinana hairiba miyoi asi luhongba thengbasu oigali haidana pirami maruina ayhangna mamang su panjagre madudi akhoi khubaki masigi sambrugi matang asidi ayambana phattaba oi haibadana ai mamang su hana haijakhrabani aduna hariba falsing asi akhang haisingna thambir madu mianu thamjabani maram asina karigumba khubaki nakche makhada asumna sambru leiragadi miyoi adu yamna sectionba ma mathau tai masimasu aduga akhoi nisa pasa chasanba se masimasu kaya khara yawgal haibani masimasu khara section ba mathau tai hadra miyam thamjari mathangge sina akhoi khubaki khwai makha thangbase swai sida karigumba sambru leiramagadi kari haibagi haibadu sumyana thamjage khubaki khwai makha thangbada sambru leirabadi miyoi asi angang oiringaida naganba loinana yam wan haujarpa adugum oigali mai singna sokanba oigali haina pirami maram sina sigi matang sijo khigi ahalam singna adom adomgi isa sing aduda karmaina leibegi habado sigi sambru si leibi yarugadi isa sing adu section biba ma tangai fadaba ma lei haidana isima so imi anu thamjage loinana mathangge sina sambru si akhigi khobigi makha thangba swajida karigumba ma leiramba leiragadi maduna kari phungtokpage habado sumi anu thamjage kanaguma miyoi amagi khobi makha da sambru leirabadi miyoi adu nungsi nungon gi lamda fattaba awaba oibapi loinana punsi khongloi thibada chanaba thiba waba maramda thengna yum panbo oigali maram asi leibanasu hariba miyoi asi masa yam gandabasu oi haidana asumna pibirami mathangi sambru asina khoi khubaki mayai chapchana sambru ma leiramagadi maduna kari phungtokpage habado ai miyamda thamjage kanagumba miyoi amagi khobang mayai chapchana sambru leirabadi miyoi adu afava amani haidana thambirami hariba ngasai panjakriba sambru sing adugi marakta khwaidigi fabase hariba sambru asina karigumba khubaki mayai chapchana leiragadi afava sambru ne haidana thambirambani hariba miyoi asi miyamdagi athoibu oiba khanghaudana afabu oiba lanthum chauna phangba pibo oigali miyoi asi man honajarpa mayadu apanba kaya leidunasu madugi apanba yamna khudong thiba kaya thengnaragasu hena mai pakpa tungdu oirakpado adugumba ma oigalli haidana asumna thambirami masini ngasigi akhoi khobakta leiba sambrugi matangda aina miyamna thamjabase loinana matung tarakpada aina miyamna thamjagadaba amana akhoi khosada sambru leibigi matangje masigi matangdadi matung tarakpa video do aina hapsaragi haidan miyamda haijeri ngasigi lokhachariba sidi akhoi khobakta sambru leibigi matangda aina lokhachabani
ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯁꯝꯕ꯭ꯔꯨ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯏꯒꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯐꯕꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯋꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ